anu kuda, tombak, duit tadi. Nah, ini sabilillah bujur-bujur urang perang. Nah, kalau di apa, Abi Jamroh, Abi Jamroh aja. Apa? Jawahirul Bukhari. Nah, Jawahirul Bukhari, sabilillah ni dimaknai sabilil khair, jalan kebaikan. Jadi kalau sabilillah istilahan ya orang perang. Nah, kalau sabilillah lugotan sabilil khair, jalan kebaikan. Lalu dikias kebaikan tu nuntut ilmu. Jadi di dalam nuntut ilmu tu guru lawan murid. Jadi guru lawan murid ini dimasukkan di sabilillah, bulih dibari jakat. Karena perang kadada lagi. Kan kita ini kadada perang lah. Jadi duit jakat ke mana julung? Ah, julung aja lawan gurunya, julung aja lawan muridnya masuk. Tapi lugotan aja sabilil khair, jalan kebaikan. Nah, jadi kalau ada orang bari amplop jakat, terima aja. Ya, kenapa? Mbah, ulun ini nuntut ilmu gasan nukar polpen, nukar kitab, ya lah boleh. Kada nang kada boleh tah. Nah, kalau ada orang berjakat kita terima ya. Bagi-bagi. Kalau di Mekah tu jakat tu dijulung lawan orang alim. Julung, jadi tinggal bagi aja nya sugih-sugih. Orang Arab tu kan sugih-sugih. Anu buruh ni ja orang Pakistan, orang Indonesia, orang anu kadada bubuhan Arabnya maambil upah. Nya sugih-sugih. Jadi jakat tu ke mana julung? Julung aja lawan Syekh Habib Ahdal umpama. Nah, Habib Ahdal kena barigi lawan murid-murid sidin. Mbah handak julung ke mana? Anu, ya lah nah. Ada kita sini kan banyak aja fakir miskin, jadi kawa aja dijulung. Nah. Delapan, Ibnu Sabil. Anak jalanan Ali Topan lah lain. Ya lah. Itu sinetron. Itu wal musafir, orang belayar. Safaron mubahan, pelayaran harus, min baladi zakat, negeri zakat. Walau mujtazan, melewati, ila watonihi, tanah airnya, au ghairihi. Lalu inya dilurung kehabisan. Kada, jadi balum sampai ke daerahnya habis sudah ongkos. Walau di negerinya sugihnya, cuma padangan di jalan ni nah, inya kehabisan ongkos. Nah, bulihnya dibari duit gasan menyampaikan biaya perjalanannya, antu asal makna Ibnu Sabil. Fayu'ta, diberi, min mali zakat, harta zakat, ma yuwassiluhu, menyampaikan akan dia, ila maqsadi, tujuannya, in ihtaja. Jadi urang balayar kehabisan ongkos, bari gasan di perjalanannya sampai ke tujuannya. Jadi fakir, miskin, petugas, anu masuk Islam, anu rikob, tautang, sabilillah, lawan ibnu sabil. Anak yatim kada masuk. Anak yatim kada masuk di ini. Ya, kadang-kadang anak yatim tu sugih. Abahnya banyak bisi harta, mati. Nah, yatim tadi mewaris. Ya lah, umanya seperlapan ja, perenya 8 miliar umpama. Jadi umanya semiliar ja, si yatim berapa? 7 miliar sugihnya. Jadi yatim bisa, tapi jarang pang ya lah. Nah, kebanyakannya mamanya. Tapi apabila handak membarikan anak, jangan lawan anaknya, karena inya balum mutasarrif, balum anu lagi, harus lawan walinya. Ya umanya kah, marinanya kah, bari nah tu. Kena ditukarkannya ke latupan. Ya, abang barikan anak. Coba bari umanya bisa mimitakan gasan nasi, gasan apa ya lah. Nah. Wa yajibu, wajib, ta'mimu, meratakan, ma wujida, barang dapat, min asnaf samaniyah. Nah, ini pendapat Imam Syafi'i-nya nih. Amun kawa, amun ada, kada lapannya sidin bagi jakat tu. Biar saraup sorong amun jakat fitrah. Nah, tapi lamun kada kawa, nah, wa qala Ruyani, yajuzu daf'u zakatil mal ila salasatin. Nah, boleh menyerahkan anu, jakat harta tiga aja. Kalau apanya fakir, miskin, anu, napa sebutingnya, padanya amil kah? Kada kawa cari ke delapannya. Tapi tadi ada sebuting tadi, Rofi'i tadi. Yalah, yajuzu sarfu ila wahid. Nah, boleh aja seikung aja nang menerima. Nah, ini tanyaman. Mau di jakat fitrah itu kan sikung aja kita julung. Nah, itu. Wa yahrumu alal malik, haram atas pemilik, ma'a adamil ijza'i, naqluz zakat, memindah zakat, min mahalli wujubiha, dari tempat wajibnya, ma'a wujudil mustahiqqin fiha, serta ada yang memiliki padanya, iya nang tadi. Bila kita bacari di Martapura, maka bagi gasan urang fakir Martapura jua, jangan dialih ke Banjarmasin. Nah, itu pendapat. Tapi ada jua manakilnya, yajuzu, boleh aja. Mungkin umpat di sini lah. Urang bacari di Jakarta, dianjur ke Banjar sini zakatnya. Atau dibagi dua jua, ka di sana ada jua sudah sini. Nah, cuma ini ada aja qil nah. Yajuzu, boleh aja jar. Wala yu'ta minha kafirun, kada boleh dibari dari zakat orang kafir. Wala raqiqun, budak. Budak nang lain pada budak mukatab tadi. Wala shabiyyun, ha, kananak kada boleh dibari. Harus walinya. Nah, itu. Wala majnun, urang gilaan jan dibari jua. Nya kada paham. Nya paham ya duit, tapi maangsul kada bisanya. Nah, banyak ilah. Nya paham wadai, rokok sudah ya tu ja. Nah, ilah. Bal tu'ta, dibari li waliyihima, ha, walinya aja. Siapa nang maharagu inya? Maharagu kananak atau maharagu urang gila, julung ke situ aja duitnya. Nah. Wala Banu Hasyim wal Muttalib. Banu Hasyim, Banu Thalib, iya keturunan Rasulullah. Habaib. Kada boleh dibari duit zakat. Harus duit nang jangan zakat. Misalnya kita bisi duit sejuta umpamanya lah. Nah, 25.000 kan zakat. Nah, berarti ambil dari duit nang 975 tu ja. Nah, nya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin, Nabi dijulung zakat kurma, lalu Sayyidina Hasan Husin mengulung. Jar Nabi, jangan keluarkan. Ini kada boleh lawan keluarga kita, jar Nabi, keluarga Muhammad kada boleh. Nah, jadi sampai keturunan tu zakat kada boleh. Nah, jadi mau handak membari sidin, anu aja, jangan duit zakat. Nah. Wala ghaniyun, urang kaya, nyata ya kada boleh dibari, sidin sugih aja. Nah. Wala man talzamul muzakkina, nah, kada boleh membari zakat orang nang wajib napakoh. Kita ni makan sekenceng lawan apa, kita haragu lalu kita julung, kada boleh. Binian kita napakai, anak, nah, ada. Min aslin, ibu bapa kada boleh dibari zakat karena wajib napakoh sidin. Wa far'in, anak, kada boleh jua. Wa zaujatin, istri, kada boleh jua, sudah wajib napakoh. Nah. Wa raqiqin, budak. Bisifatil fuqara, walau fakir, kita kada boleh. Wal masakin kada boleh. Kenapa? Karena tanggungan, tanggungan wajib kita membari. Nah, jadi julung ke orang lain ja. Amun dingsanak, nah boleh aja dibari selama kita kada menjamin inya. Anu, kenceng ini belain ya kan. Dingsanak kita lain jua. Nah, amun inya makan di rumah jua, nah kada boleh dibari zakat. Wa yuhramu ala ghairi mustahiqqiha jua. Haram atas bukan pemiliknya mengambil. Apabila kita kada memiliki, kita ambil gasan kita kada boleh. Amun kita mengambil tu gasan melewat banar jan julungakan kada apa-apa. Nah, di hadis tu ada Barirah, Barirah dibari kambing. Lalu Barirah membari Nabi. Nah, jadi ditagur oleh Siti Aisyah, tu Rasulullah zakat. Jar Nabi, untuk Barirah zakat. Jadi seseorang bari Barirah zakat. Nah, milik Barirah, Barirah bariakan lawan aku, kada zakat lagi, hadiah. Jadi boleh, sudah satu tangan. Jadi urang bazakat lawan Barirah kambing. Zakat bujur aja tak dimiliki Barirah. Nah, umbah ampun Barirah membari Nabi jadi hadiah. Karena kada bazakat lagi. Nang bazakat nang pemulaan. Jadi kada apa-apa Nabi Muhammad makan kambing tu karena sudah. Umpama kita dibarang zakat 50.000, ya lah. Nah, lalu kita hurupakan, kita bari Habib ni 25.000, kada apa-apa. Karena duit kita sudah, kada duit nang bazakat. Nah, sudah terpindah kah ada ngarannya. Nah, itu. Wa yuhramu i'ta'uha lahu, diharamakan memberikannya baginya. Wa aidan yahrumu, haram, iza alimad dafi'u, apabila mengetahui orang yang menyerahkan, annal akhidha yasrifuha fi maksiatin. Orang yang mengambil ini menggunakannya maksiat, kada boleh jua. Apabila kita bari inya maksiat, kada boleh kita bari zakat jar. Jadi harus lihati Apabila inya kita bari, inya gunakan ke ibadat. Nah, Kitabus Shaumi, kitab puasa. Nah, wallahu a'lam. Hadis ketiga kah? An Ubadah. Hadis kedua aja kah? An Anas. An Anas. Halaman 20. Ya, 20 lah. Ya. Hadis kedua, an Anas radhiyallahu anhu, anin Nabi sallam qala, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Dari Sayyidina Anas, Rasulullah SAW bersabda, yang artinya tiga, barang siapa ada pada nang tiga ini, niscaya mendapat manisnya iman. Pertama, ayakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Bahwa ada Allah Ta'ala dan Rasulullah lebih dicinta kepadanya dari barang nang selainnya, sehingga dari dirinya sendiri. Apabila kawa kita Allah Ta'ala nomor satu, Nabi Muhammad nomor satu, nah, cintanya nih, maka kita kena manisnya iman tu dapat. Nah. Wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala. Nomor dua, bahwa mencintai seseorang tidak mencintai kecuali karena Allah. Kita sayang lawan urang tu niatnya karena Allah. Nah, tu kena dapat manisnya iman. Kada karena duitnya, kada karena napa-napa, hanya Allah. Nah. Nang nomor tiga, wa ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyuqdzafa finnar. Benci bahwa kembali jadi orang kafir, sebagaimana benci bahwa dilontar di api. Kita ni urang Islam, indah banar masuk kafir, masuk agama lain indah. Islam aja nang kita peluk. Nah, sebagaimana indahnya kita masuk di api, api nggelugur, bemasuk kada hakun kita, nah sama Kristen, Buddha, Hindu kada hakun kita. Nah, apabila kawa kaya itu, nah kena iman tu kerasaan manis. Nah, tiga macam. Pertama, Allah dan Rasul nomor satu dicintai. Kedua, mencintai seseorang karena Allah. Tiga, indah banar masuk ke agama lain, sebagaimana masuk ke dalam api. Nah. Tiga, an Ubadah bin Somit an Rasulullah qala, bayi'uni, berjanji olehmu akan daku, alla alla tusyriku billahi syai'a, bahwa tiada kamu mensekutukan dengan Allah sesuatu. Wa alla tasriku, bahwa tiada kamu mencuri. Nah, disuruh Nabi berjanji lawan sidin. Wala taznu, jangan bezinah. Wala taqtulu, jangan membunuh, auladakum, anak kamu. Wala ta'tu, jangan mendatangkan, bibuhtanin, dusta. Taftarunahu, mengada-ada kamu akan dia, baina aidikum, di hadapan kamu, wa arjulikum, belakang kamu. Berdusta di hadapan jangan berdusta, di belakang jangan berdusta. Wala ta'su, tidak menentang, fi ma'rufin, kebaikan. Berjanji kebaikan ditaati aja, jangan ditentang. Faman wafa minkum fa ajruhu 'alallah. Siapa menyempurnakan dari kamu nang janji tadi, pertama kada mensekutukan Allah, kada mencuri, kada berzina, kada membunuh anak, kada berdusta, kada menentang maksiat, enam macam. Nah, dibari Tuhan pahala, fa ajruhu 'alallah, pahalanya atas Allah. Wa man asaba min dzalika syai'an, siapa mengenai, tekerjakan dari nang enam tadi sesuatu, fa uqiba fid dunya, disiksa di dunia. Fahuwa kaffaratun lahu, ia tebusan bagi dosanya. Jangan mencuri, sekalinya mencuri, nah, limbah mencuri, penya tangannya kipa. Nah, tu ujiannya. Tapi dosanya dihapus. Nah. Wa man asaba min dzalika syai'an, siapa mengenai, digawi jua, tapi kada disiksa Tuhan, summa satarahullah, Allah tutup akan dia, azza wa jalla, fahuwa ilallah, itu terserah Allah. In syaa afa anhu wa in syaa aqabahu. Jika Allah menghendaki memaafkan, Allah maafkan. Jika Allah menghendaki menyiksa, Allah siksa. Jadi urang melanggar nang aturan tadi, apabila tepat enam macam tadi, kada menyekutukan Tuhan, kada mencuri, kada berzina, kada membunuh anak, kada berdusta, kada menentang maksiat, kada menentang anu kebaikan, enam. Apabila sempurna, pahalanya lawan Tuhan. Pabila tagawi, sakalinya dibalas Tuhan di dunia jua, hapus di akhirat selamat, dosanya habis di dunia badahulu. Nah, tapi menggawi jua sakalinya kada dapat musibah napa-napa, itu terserah Tuhan. Kenapa Tuhan jadi menutupi? Terserah sidin. Mun kena di akhirat handak diampuni, diampuni. Mun sidin siksa, siksa. Nah, terserah Tuhan. Akhirnya fabaya'nahu ala dzalika, kami berjanji atas mereka itu. Jadi berjanji melaksanakan tadi. Jadi selain daripada kewajiban, berjanji lawan Nabi, jadi kuat banar. Ini perjanjian nah, melaksanakan nih. An Abi Bakrata qala sami'tu Rasulullah sallam yaqul idzal taqal muslimani bisayfihima fal qatil wal maqtul finnar. Rasulullah bersabda, apabila bertemu orang Islam dengan dua pedang keduanya, maka yang membunuh dan yang dibunuh dalam neraka. Qultu ya Rasulullah, hadzal qatil fama balul maqtul. Ini orang bunuh, apa keadaan yang dibunuh? Qala innahu kana harisan. Sesungguhnya ia ingin ala qatli sahibi, membunuh temannya. Jadi apabila orang bakalahi sampai bebunuh-bunuhan, keduanya masuk neraka, jar Nabi. Kalau nang membunuh wajar masuk neraka karena inya membunuh orang mati. Jadi sahabat betakun, nang dibunuh nih kan jadi masuk neraka maka di anu. Nah, nang membunuh nih niatnya inya ingin bunuh tapi itu dahulu musuh. Jadi karena berniat handak membunuh orang itu jahatnya. Cuma dahulu musuh nyucuk. Jadi musuhnya masuk neraka, niat handak membunuh orang masuk neraka. Jadi hati-hati memasang niat nih. Bila salah habis rugi banar. Kada terlaksana, anu siksaannya ada gara-gara niat. Nah, itu. Kalau ya anda handak merampok malam ini jana. Jangan jahat-jahat niat dia lah nah. Napa jar Bang Napi ada kesempatan jana. Ya lah, kejahatan ada kesempatan ya lah. Melengah sedikit. Jangan berniat jahat, jangan. Nang baik-baik aja. Nah. Itu hadis kelima kah? Wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita, sabarataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman, dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Allahumma aktub salama wa siha wal afiyah lana wa li hujjat wal guzat wa juwar musafirin fi barika wa barika wa jawika min ummati sana wa qina wa yum syarra zalimin fansurna ala qaumil kafirin ya mujibas sa'ilin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.